Naragsak iti centuries old as St. Augustine Church wenno Paway Church. May sa daytoy kadagiti struktura may pagpanpanakkel gaputa adaan daytoy tinabak ng apakasalitaan. Sakbay ti Lenten season, marik na tiragsak iti aglawlaw na bay iti panakaselebrar ti Guling-Guling Festival. Napuno dagiti kalsada ti naduma-duma a maris, musika ken salsala, apaman na nagparada dagiti agtutubo ken nataengan nga umili. Suot dagiti nagagarbo a heritage-inspired attire a nabunubunan ti detalye ken ad-adda pinapintas pay ti creativity ken artistry. Gaputa adda pa kainaigan ti tradisyon ken pamati iti selebrasyon. Agpaparis a makita ti marka a krus iti muging dagiti nakipagpaset. Ti pagpatungan dito guling kat gulingam ti fared by using the bella eye. Bella eye is the starch. It's a white starch. Ikabil da ito. That means we have to be religious. We are entering the Lenten season. So agayuno tayo. Ag-observe tayo ti nasayaat nga ugali. Ta agdaydayaw tayo kinaapo Diyos iti inted nga grasya ti makatawin. Especially our harvest, the graces from the remittances of our abroad family, and of course the services of the municipality of Paway. Makita ti ragsak dagiti nagbuya nga umili ken bisbisita. So magmamano kadakwada ti naggapupay ti sabali a pagilyan ken naikanda pay ti gundaway ang makipagpaseta mismo iti parada. May sa dituyan ni Louie manipod Canada. Excited, gaputa ko na daytoy pay laeng ti umuna a gundaway ang maimatangan na iti isang sangayan awagas ti panagrambak daytoy Ilocano. My first time here, so I just retired, and so it won't be the last. I'll be back, that's for sure. Very nice. I like their costume, colors, and their enthusiasm. It's beautiful to see. Kas may summit nga Ilocano, marigsakan met at tinawen ang makita ni Congressman Angelo Marcos Barba digiti umili iti paway ti panangipategda iti pamati, tradisyon ken kultura. Kula na napintas awagas daytoy para iti panagkaykaysa, ken mangnamnama nga agtultuloy abyagan daytoy digiti sumarsarunupay a henerasyon. Maragsakan ang launay, lalo na makita dito umping. Ang kasaunay pa nagsalada, kita may maestra, kita may empleyado, so kita kapitan dito oficiales. Isu, amin. Solido. That is what Paway is. The citizenry is in unity. Hindi tayo mabaybayan dito, huwag natin pabayaan na mawala itong mga klaseng tradisyon natin kustumbre. Makunati selebrasyon ket may sa awagas digiti umili ang mangipakita tinauneg a pamati ken panangitag-ay ti nagkapwanda. Pabaen iti Guling-Guling Festival, maibingay pay daytoy a kinabaknang kadigiti amin ang makipagpaspaset. Katipker di kikipader ti simbaan, babaen ti panagkaykaysa, makunangawan ti makadayeg iti nauneg pamati ken nabaknang a tradisyon ken kultura digiti Ilocano. Mark Magpilila, Balitang Solid Po.